Les estoy enseñando a los niños cómo hacer una fogata. Andan acá entretenidos. Nada más no se vayan a acercar, ¿eh? Hasta ahí, Adriel. Suéltalo, suéltalo. Tienes que soltarlo. No se acerquen. No lo avientes, no. Y vean que desde aquí, desde la casa, se ve la Torre Koi. De hecho, estamos muy cerquita, pues estamos enfrente. Más que nada, enseñándoles aquí a los niños un poco de lo que hacíamos ahí en mi pueblo de donde soy. Ya déjalo ahí, que se queme. Mira, vamos a ver la fragancia que se quema.